doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Dohot na baru pertama dope mangihuto parmingguon di Huria HKBP Rawamangun. Tapukama parmingguota di Madogoton tapahoho marohata martangiang mahita di bagasan rohata be. Amen. Tapuji ma Tuhata, marede mahita siya bukwede 17 ayat sada dohot tolu, Raja na tumimbul. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Ale Jehovah, huhaholongi doha jongjongan mi bagasmu, dohot hasonggopan ni hamulyaonmu. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan de bata amanami na di banwa gijang, di papatar hodo diri marhite-hite hatami, nang dohot dohami di halomoho roham marhite sian panesami di dosa nami. Atong papatar madirim turohanami, asa hutan dahami ho, jala asa hutangi ho kami suara ni anakmu, jala asa hujolo hami tondi parbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tangi hok kamu mapati ni debata di mingguta sadarion imana tarsurat di patik paopaton dohok lapatanna patik paopaton ingot hamuma pabadiaon ari minggui dinawono mari ma ulah hamu nasa si ulaumu alai anggo ari papituhoni ari para dianon ni Jahoba de batam doi dang jadi homangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutan ni halak pe namangibati hutam ai dinawono mari do ditoppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di hari papituhoni. Dibaheni do bahena di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Dia do lapatan nii, oddo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang towis rohata diajar nasian hata ni debata, ikon badiado hata ni debata di rohata, jala ikon ringgas rohata, tumangihon doho mangguruhon, ima sahatna, atong rak mangidugugu mahita, laho mangulahon pati nai, ali Tuhan debata, sai pergugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tatopoti madosat tanagudangi tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu na sohatudusan para si rohami dahami na dangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahato dohami tubuh jaladanga dong ha porsyon di bagasa rohanami hian saluhut dohami manibil sianak ka dalammu macai gudang do pangalosyon nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham say unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami doho pangalosyon nami sa ingot mahami hobar tu asi ni roham doho denggan ni basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi amen.
baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jahuba, labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahet tuhita hobar tuak kadosata, jala dang dibalos so tuhita hobar tuak kahajahatotta. Songonasi ni roha ni ama mida akka anakna. Asi ni roha ni Jahuba diaka na makabiari ibana. Hasangapon ma didibata na digijang. Amen. Hata ni dibata turpu di epistel di mingguta sadarion imanatar surat di pasalmen biddu 130 sia mamuka sianaya sada sahatu ayat 12 tajahama marsika soring. Ale Jahuba disulikit jala ditanda hodoau. Manang mardaladalan, manang modo mau disege hodo au. Jala takas do di botohoa kadalaku sudena. Tole sia pudi, tole sia jolo dihaliangi hodo au. Jala dilinggom tangam modo au. Tungtu dia matar bahenau lao maradopo todim, jala tungtu dia ma tarbahenau maporus maradopon bohim. Tuksura mangidja mau dia kahabong ni buha siang hari, laho songgok nian tubariba ni laut. Jala tuksura hudok, ha holomon sabing makukupiau, jadi hati urod do borngini humaliangau. Ima sahakna, martua doakan atu mangihon hatani dibata, jala na upeopsa. Amin. Jesus, Tuhan
Mahatidakko mahaporsiaotai, songon na hinatidakko ni dongata sa haporsiao di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama parguguna sohatudusan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagibagi-bayan siyan tondi porbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernet di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mula mangulu di hari patoluhon, na manai tu surgo, lahu hundul tu siamon di debata Jahuba, amanai parguguna sohatu dusani, simai bana pa imamula suku tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di parbadia, yaladong sadahuria na badia, huria atau panihalak Kristen nakka na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu dosogut daging ni halak nang mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Shalom. Selamat hari Minggu Madai kita sudah. KBG Matikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 17 Januari 2021. Ibadah Minggu HKBP Rawamangun. Minggu Sadarion 17 Januari 2021 dohot namangihuti ganuk hari Minggu gereja HKBP Rawamangun patu pahon 5 hari permingguan di gereja. 5 pukul 6 WIB dan pukul 10 WIB bahasa Batak, pukul 8 WIB remaja bahasa Indonesia, pukul 10 tolu WIB khusus dohot pukul 10 6 tolu puluh WIB bahasa Indonesia. Sude permingguan kecuali pukul 6 WIB hot do disiarhon langsung via live streaming, sian gereja ruas nanai mengikuton permingguan di gereja di Pabotohon sada. Kapasitas gereja maksimum 300 halak ganuk permingguan. 2. Wajib diperiksa suhu tubuh, memakai masker, mencuci tangan, dohot menjaga jarak. 3. Mengisi data adorang so masuk tu gereja. Paborhaton dohot mangujakot padita. Mardomu ala naung tajalo surat keputusan ketetapan taringot tu mutasi ni pandita HKBP ima sada. Pandita Hardi Lubat Tobing STH, pendeta resort HKBP Rawamangun, Gabe Pareses HKBP Distrik 25 Jambi. 2. Pandita Baner Sibul Irian MTH, Pareses HKBP Distrik 10 Sia Bekasi, Gabe Pandita Resort HKBP Rawamangun. Alani Minggu tanggal 24 Januari 2021 pukul 10 WIB patu paut tama paujakon dohot parburhaton pandita di HKBP Rawamangun. Di sude permingguan patu paut tama papungu pelean ima nanaing tapasahat tu pendeta Hardi Lubat Tobing STH marhite aplop na pinarade ni Huriata Manangboy di transfer tu rekening Bank Mandiri nomor sada 2 000 sada 042 tolu sia 08 atas nama Hardi BH Lubat Tobing. Sipul permingguan diuduti ma acara pisah sambut di Sopo Timotius ni dohotan ni perwakilan Ganuk Wik Sahalak, perwakilan Dewan 2 Halak, perwakilan Ganuk Seksi Sahalak, Parhalado dohot keluarga Pandita. 3.
Titing Naeng Marbagas, Titing Parjolo, Sada, Naeng Majalo Pasu-Pasu Parbagason, Ma Daniel Pandapotan Silitonga. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Duren Sawit, anak ni Amata Pacar Partogi Silitonga, tubuh ni Inata Betty Riana Boru Nadabdab, Dohot Orwana, Amanda Vanita Nugroho, ruas ni GPIB Nazaret Cipinang Muara, boru ni Amata Hendrik Nugroho, tubuh ni Inata Titin Prihatini, pamasua-masuon hari Sabtu tanggal 30 Januari 2021 sada pukul 15 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. 2. Naeng Manjalo Pasu-Pasu Parbagason Ma, Beni Christian Sihaloho, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawamangun Sada, anak ni Amata Dr. Andus Togu Sihaloho, tubuh ni Inata Neti Boru Naibaho, Dohot Orwana, Bella Asina Natio Boru Sirait, ruas ni HKBP Resort Kayu Putih, boru ni Amata Dr. Andus Patar Monang Sirait, tubuh ni Inata Doriana Boru Silalahi Nahinan, strip Hermalina Rianita Boru Panjaitan. Pamasu-masuon hari Jumat 20 Januari 2021 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Titing Paduahon, Sada, Naeng Manjalo Pasu-Pasu Parbagason Ma, Tandi Arion Aritonang SH, ruas ni HKBP Harapan Baru Bekasi, anak ni Amata Sintua Joki Aritonong Nahinang, tubuh ni Inata Siti Hayati Boru Siringu-ringu, Dot Orwana, Eka Sakti Boru Sirait SHMH, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Pisangan Gading Raya, boru ni Amata Dr. Antus Gumutar Sirait, tubuh ni Inata Dr. Anda Helena Boru Pasaribu MM, pamasu-masuon hari Sabtu 23 Januari 2021 sada pukul 8 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. 2. Naeng Manjalo Pasu-Pasu Parbagasan Ma, Mikael Yakub Maruli Tua Sihite SE, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Pulau Mas Kampung Baru, anak ni Amata Insinyur Budiman Sihite, tubuh ni Inata Dewi Rauli Mas Dalipa Boru Sihombing SE AS AAA IKA, Dohot Orwana Angel Veronica Boru Manurung SE, ruas ni HKBP Duren Sawit, boru ni Amata Ogung Manurung SE, tubuh ni Inata Diana Farida Boru Panggabean, pamasu-masuon hari Sabtu 23 Januari 2021 sada pukul 10 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Tolu. Naeng Majalo Pasu-Pasu Parbagason Ma, Mardame Parningotan Parulian Sormin, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Pisangan Gading Raya, anak ni Amata Takas Sormin, tubuh ni Inata Erniwati Boru Huta Barat, Dohot Orwana Mega Natalia Boru Sihombing, ruas ni HKBP Duren Sawit, boru ni Amata Satun Sihombing, tubuh ni Nata Risma Boru Marbun, pamasu-masuan hari Sabtu tanggal 30 Januari 2021 sada pukul 8 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Tuatama nama masu-masu asagabe parsaripon na degan pasaripon nasida. Wasna baru. Keluarga Nyonya Silalahi Nurdiana Boru Pakpahan, Rap Dohot Sahalak Yanakon Nasida Rosian HKBP Resort Pulau Jahe Pulau Gadung Jakarta Timur, alamat Jalan Linggis nomor 5 Kayu Putih Jakarta Timur, Wik Kampung Ambon. Adong doi nangi mar minggu doa tita.
Danga teh. Oke. Tuatama nama masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tonga ni hurata tur terlumobi di joloni tuhata. Namoding. Nah di hari Selasa 12 Januari 2020 sada nungga jumulo moding salak ni ruas ni huriata jupa ukur parangin-angin umur 67 tahun tinading ni amata wasiolan sahala silitongan nahinan alamat Jalan Pemuda 2 nomor 22 RT 06 RW 02 Rawamangun Wik Rawamangun Tegalan. Kemudian hari Rabu tanggal 10 Januari 2020 sada di TPU Pondok Rangun. Nah di hari Rabu 10 Januari 2020 sada nungajumulo moding salak amar wasni huriata marudut saut sinaga umur 68 tahun hina baluhoni inata Nur Cahyahaya boru sinambela alamat Jalan Pemuda 2 RT 06 RW 02 Rawamangun Wik Rawamangun Tegalan. Kemudian hari Kamis 14 Januari 2020 sada di TPU Tegal Alur. Nah di hari Sabtu 16 Januari 2020 sada nunga jumulo monding sahalak amar ruas ni huriata Jarianus Pangaribuan umur 85 tahun. Tinading ni inata Sintua LA Buru Siagian Nahinan alamat Jalan Perhubungan 2 nomor Sia RT Sada RW Onom Rawamangun Jakarta Timur Wik Rawamangun Opat Perhubungan. Kemudian Minggu sadarion 10 Januari 2020 sada di TPU Pondok Kelapa. Tambahan orang sakit Wiranto Sigalingging Wik Kampung Pertanian didawat di Rumah Sakit Hermina Ruang IGD. Adong surat sian pusat Amijahama surat penggembalaan nomor 38 garis miring 030 garis miring 1 Romawi garis miring 2021 kepada yang terhormat seluruh pelayan dan jemaat HKBP di tempat. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus dan kasih Allah Bapa dan persekutuan Roh Kudus menyertai kita. Puji syukur bagi Tuhan yang menyertai dan memberkati rapat dan pemberdayaan Pareses HKBP Senin sampai Sabtu yang lalu tanggal 11 sampai 16 Januari 2021 bertempat di Gedung Raja Potas PA Raja Tarutung dapat berjalan dengan baik dan penuh sukacita walau harus menerapkan protokol kesehatan secara ketat. Dalam rapat dan pemberdayaan ini digumuli semangat transformasi. Transformasi merupakan perubahan bentuk yang lebih dari atau melampaui perubahan bungkus luar. HKBP sangat membutuhkan transformasi dalam dirinya, sehingga dia mampu menjawab tantangan zaman dan setia pada panggilannya untuk memberitakan kabar baik tentang karya keselamatan Allah di dalam Yesus Kristus dan mewujudkan impian akan HKBP yang tampil tangguh dan percaya diri, kuat, elastis dan tahan uji dalam memberikan pelayanan terbaik bagi Allah dan bagi dunia ini. Dengan demikian HKBP mampu mewujudkan visi HKBP menjadi berkat bagi dunia dan melaksanakan rencana induk pengembangan pelayanan atau RIPP dan rencana strategis atau Renstra tahun 2020-2024 secara optimal. Semangat pembaruan ini akan terus dibangun melalui program-program dari pusat, distrik, resort, dan huria. Dalam mewujudkan pembaruan ini, gereja kita menetapkan tahun 2021 sebagai tahun pemberdayaan dengan tema Aku telah memilih dan menetapkan kamu supaya pergi dan menghasilkan buah. Diambil dari Yohanes 15 ayat 16. Pemberdayaan akan dilaksanakan dari tingkat pusat dan distrik yang difokuskan kepada pelayanan penuh waktu pada tua dan jemaat. Dengan pemberdayaan ini diharapkan transformasi dan pembaruan itu menjadi tujuan yang sama dan mewujudkan secara bersama-sama di tengah gereja sebagai tubuh Kristus. Rapat Pareses ini juga menggumuli dalam doa dan upaya akan kondisi dana pensiun HKBP dan defisit keuangan kantor pusat HKBP.
Otoritas Jasa Keuangan atau OJK telah mengeluarkan sanksi peringatan kedua atas tunggakan dana pensiun AKBP sebesar 116 miliar 725 juta 586.841 rupiah. Defisit keuangan pusat juga sangat besar karena hingga saat ini kantor pusat HKBP belum memenuhi tanggung jawabnya untuk membayar tunjangan Balanjo Natal Desember 2020 dan Balanjo Januari 2021 kepada para pelayan dan pegawai. Karena itu kami menghimbau dan mengharapkan agar warga HKBP berkenan untuk membantu keuangan ini melalui persembahan syukur dan bantuan, meminta kepada semua peserta dana pensiun untuk membayar kewajibannya, agar setiap kuria yang masih belum menyetorkan persembahan kedua dan namar boho untuk secepatnya mengirimkannya. Kami sangat berterima kasih apabila setiap kuria berkenan menyetor persembahan kedua dan namar boho sesuai dengan persembahan jemaat di setiap ibadah, dan selanjutnya secara rutin setiap mengirimkannya ke kantor pusat HKBP. Dalam tahun ini HKBP akan membuat VA atau virtual account setiap kuria untuk mempermudah pengiriman persembahan ini. Kita sangat merasakan bagaimana pengaruh pandemik COVID-19 yang mengglobal di tengah dunia dan di negara kita Indonesia, khususnya di tengah-tengah jemaat gereja HKBP. Para jemaat dan pelayan merasakan dampak pandemi COVID-19 ini sangat menekan semua sektor kehidupan. Kesulitan ekonomi terjadi, jarak kehidupan semakin nyata, bahkan seolah-olah kita dipaksa untuk tidak bersekutu dengan yang lainnya. Situasi ini memotivasi pelayan-pelayan dan jemaat HKBP harus menyesuaikan dengan kehidupan tatanan baru atau new normal life. Kita harus berhikmat menghadapinya, terutama dalam misi pemberitaan Injil melalui kemajuan teknologi informatika yang dikaruniakan Tuhan. Situasi tersebut juga melahirkan bentuk-bentuk persekutuan, yaitu komunitas virtual yang lahir dari aksi pelayanan inovatif dan kreatif dari jemaat-jemaat lokal maupun pusat. Kita tidak dapat memperkirakan kapan kondisi dan dampak COVID-19 ini akan berakhir. Namun kita bersyukur karena vaksin untuk COVID ini telah disediakan pemerintah walaupun masih terbatas dan sudah dibagikan secara bertahap. Kita mendukung pemerintah dengan berkenan divaksin dan turut mensosialisasikannya. Namun walaupun kita sudah menerima vaksin ini, kita masih harus tetap menerapkan 5M, yaitu mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan menjauhi kerumunan. Kita harus senantiasa menaikkan doa kepada Tuhan agar pandemi COVID-19 ini cepat berlalu. Kita mengingat firman Tuhan, jagalah senantiasa sambil berdoa, supaya kamu beroleh kekuatan untuk luput dari semua yang akan terjadi itu, dan supaya kamu tahan berdiri di hadapan Anak Manusia. Diambil dari Lukas 21 ayat 36. Dan saudara-saudara yang kekasih, aku berdoa semoga engkau baik-baik dan sehat-sehat saja dalam segala sesuatu, sama seperti jiwamu baik-baik saja. 3 Yohanes 1 ayat 2. Tuhan Yesus kiranya menyertai kita dan memberkati seluruh pelayanan dan jemaat HKBP. Teriring salam dan doa, Piara Haja Tarutung tanggal 16 Januari 2021, Huria Kristen Batak Protestan Epurus HKBP, Opu Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Demikian surat penggembalaan. Jadi pilihan.ak udut-udut ni buah-buah tajahama di harotas titing nong ni para dari ini Uriata di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pota bahen sangap ni guarna songonima titing di Uriata minggu sadarion horasma. $120 walu. Di
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramu tiaka ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita damang do daenang doho sude ruasni huriata HKBP Rawamangun dan juga yang ada di rumah masing-masing dan mengikuti ibadah live streaming di Tikion. Hatani debata di minggu tasadarion ima naniana sian buku Yohanes bidusada ayat 40 tolu sahat rodi ayat 50 sada. Tatangihon ma amang inang songonon mahatana didok disi. Torang ni arinai dinaeng laho ibana tu Galilea. Jupak sama si Filipus dungi didok Jesus ma madok ibana ihuton ma au. Alai sian Betsaida do si Filipus ima hutani si Andreas dohot si Petrus. Dapot si Petrus ma di si Nathanael jadi didok ma madok ibana nunga jupang hami ibana naidok ni si Musa di surat patiki jalan na pinabuan niya ka panurirang ima Jesus anak ni si Joseph nasian huta Nazaret. Dungi didok si Nathanael ma madok ibana tung tarbahen maro nadinggan sian huta Nazaret. Jadi didok si Filipus ma Roma ho marnida. Di ida Jesus ma si Nathanael ro manopot ibana, jadi didok ma taringot tu ibana. On ma sada hala Israel nasitong, naso marpangatsi di bagasan. Nina si Nathanael ma madok ibana, sia dia ditadahoau, dungi di alusi Jesus ma ibana, wida doho uju dituruni hau araiho adorang so dijou si Filipus hido peho. Dungi ni nasi Nathanael ma mangalusi ibana. Guru nami kodo anak ni debata, kodo raja ni halak Israel. Dungi ni na Jesus ma mangalusi ibana. Alahudok tuho wida ho dituruni hau arai ubahen na porseya ho idaon mudope na sumurung siani. Laos ni nama tutu si tutudo na hudokon tuhamu idaon muda no mukap banua gijang jalama naik mijur aka suru-suruan ni debata tumopot anak ni jolmai ima sahatna. Hurian itu hata di bagasan Kristus Yesus. Ditadahamu doa winang amang iseau. Ise maguwarhu. Pendeta Agustina Silitonga. Ise maguwarni yanakoku. Mukidang harus sudi mamboto sate. Alai asugari adong sahala siak kamu manukku tuau. Ditadahamu do au inang bukin dak bui hutadahamu sudi. Ala niaha ala memang dang jut-jut hita tatap muka, dang jut-jut hita makatai, dan jut hita maparsahoran dalam hal hudok mapartikian 24 jom dohot aka na asing. Tapi kalau saya yakin amang dan inang mengenal saya. Ido baen pitor hatop hamamadok padita Agustina Silitonga. Moloya nakoku ala memang jarang dotuson seperti sekolah minggu do ibana dak kita dahamui. Alai misal na husuk kun hamu ise manakani situan nama ragida. Boleh som pitor ya lusia mang situa panjaitan.
Mungkin tabereng jo di warta jama aisi do tahe guarnya maksitu anak kanina teh. Seperti itulah amang inang songoni mapar ngoluat tak. Molo jot hita marpar saoran, molo jot hita pajupang, molo jot hita makatai seperti itu. Maka kita akan mengenal seseorang. Hutada do hamu. Saya mengenal engkau dan engkau mengenal saya. Alai sia dia do hita mandada sahalak, apakah hanya sebatas ketika kita bercakap-cakap dengan dia, jala patan daun manang pengenalan seperti apakah? Pengenalan nasongo dia do nabue dapot hita tu sahalak. Apakah holan tampak luarna do hita manada? Manang memang dari inner beauty seseorang kita akan mengenal. Tohodo, jol mana burju do ibana. Jol mana memiliki sopan santun. Jolma yang memiliki parbinotohan na luar biasa. Orang yang mampu dan bisa melakukan apa saja. Karena untuk mengenal seseorang kita harus memiliki keakraban yang sangat dekat dengan dia, persahabatan yang sangat baik dengan dia. Alai, tabereng maamang inang di bagasan turpuk tahun. Sasitong na di bagasan turpukon taringok tu pamilito ni akasisiyan don. Songon dia do Tuhan Yesus mamilit akasisiyan na nagabedongan na laho mangulahon akaulahon pelayanan pakobasion seperti itu. Asadung manaik ibana tu banoa gijang estafet pelayanan itu tidak berhenti hanya kepada Yesus. Torang ni arina dinanaing laho ibana tu Galilea Jupang sama si Filipus dungi didok Yesus madok ibana ihuton ma au. Padahal mungkin si Filipus yang diboto dope isi Yesus. Alai ditiki didok ihuton maau ihuton ibana. Dohok muse ditiki pajupang dapot si Filipus masih Nathanael jadi didok mama dok ibana nunga jupang hami ibana nedok ni di buku si Musa dot akapanurirang. Anak ni si Joseph nasian huta Nazaret, alaya ma alus si Nathanael. Tungtar bahin marona dinggan sian huta Nazaret. Pasa pola songoni alus si Nathanael. Karena memang huta Nazaret, huta na Mehmet dui, yang sangat kecil. Bagaimana mungkin dari kota yang kecil seperti itu, yang terpencil seperti itu akan mendatangkan sosok yang dinanti-nantikan oleh orang banyak. Bagaimana mungkin dari kampung itu Rona Dinggan. Jalaboy do mungkin pangatusion na masa di Nathanael masa do tuhita amang inang. Molo husuk kun hamu tadahamu doau. Sude saya katakan tidak semua. Adong dohamu nasib. Alai mungkin di bagas orang bahu tada pada tagus naslitonga. Alai di boto hamu do songo dia na masa di ngoluko. Tak kamu sude hamu mamboto usa. Di dia hutak kudak sude hamu mambotosa. Nak pe ditiki diocak konau di son kubuk pabua do. Omakku boruo pitu hami bersaudara seperti itu. Utakku sianon. Alai mungkin dang dingotamui. Alai lo sadong do halak nabui maka tidak konise au. Alania ala hupabua. Hupabua secara pribadi songondo doau. Bapakku odo. Isodo ibana mangun. Bah ido bapak.
tada doang go bapak. Adong do ison jemak nama nada bapakku. Etiki mene to sikola minggu do peho di do tua. Basi pau. Alau dak tada ibana. Yaudo na jolo di huria di gereja mi membangunon odo huleon adong do pedisi badong udo. Ima sikola minggu do peho tiki atar mailau kan bah mulai bote bana do tiki sikola minggu berarti bote bana do songo dia tiki menet naro aku. Karena apa? Ala ada hubungan yang terjalin sekian tahun di tempat itu. Jala ala bui hubah bua. Bapakku odo dok nyon gabe ditada. Allah yang go Tuhan Yesus ditike ipilit ibana aka sisianna tang roha parduru hape na ibereng ibana. Ihuton maahaw. Si Natanael mamereng ketika Filipus mengajak ibana dungi dibereng ibana roha parduru sian hutai dang mungkin huta Nazaret akan menghilangkan atau menghadirkan sosok seseorang yang mereka nanti-nantikan. Ido umbani do ibana tung tarbahen marona dengan sian huta Nazaret. Dia memandang dan melihat, dia menilai dan menentukan, memutuskan bahwa kampung itu tidak akan mendatangkan yang baik. Jok-jok do hitamang sering keliru dalam melihat, mendengar, menilai, memutuskan sesuatu hal. So tatad da do penga bu hitamandok dang dinggani. Dak sumani. So pajupang do pe. Aunang mai bana atau poso iya do bodo ibana lahu melayani di son. Pitor tadok halai dang do pipa jupang kita. Roma nama tua pitor tadok mah aunang mai tua hian edang bian no marikati tasurtu santandang boy marikati tadok do isongoni. Ala yang gode bata di boto de bata do saluhutna molo di dok nakanen sien turpuk episteli sien ujung rambut saat ujung 4 tahun ditanda de bata do isehita. Ditanda de batado hagaliota, ditanda de batado hahurangata, laos ditanda de batado halobion na adong diganup-ganup diri ni jolmai. Molo tasukum puasa bui sian 12 halak bui dipilit jala tarpilit disi sada halak sebagai pengkhianat. Judas Iskariot asugari sian hapor syaon dohonot tamatu de bata bangunang maipiliti tanda de bata do ibana songon sahalak pengkhianat. Karena dari lahirnya kau sudah ditopak katanya, seperti itulah kelahiranmu. Ibu Tuhan Yesus hidup bahwa Judas Iskariot akan menjadi sosok seorang pengkhianat dan melalui dialah jalan salib akan dilaksanakan. Aturan na donot tama protes metode bata pola ma ipiliti so haseyai tetapi Tuhan memilih itu. Mampu doh kita memikiri daw ale memang iko songoni do pardalanan pamiliton ni tuaka sisian na ipilit ni Tuhani asa boha asa tergenapi saluhut na tersurat di buku nabadiai. Iduh bahen udok nakanin amang inang jo do hita jolma sering keliru melihat, mendengar, menilai, memutuskan sesuatu hal. Baik taringot wakana masa udok ma COVID-10 siaon. Jujur do hita kelirukan ay hukuman ni debatadon. Manang memang nandi palos debatado terjadi. Asa memang sasitong na tujuan debata asa di paujujuho goar hu ganup tiki ganup menit.
ai bui do melayan dalam hitungan menit hosam. Di awal bulan di tahun 2020 saja masih kita berkecimpung memikirkan tentang COVID-19 ngaro bencana alam, ngaro gempa bumi, ngaro banjir, dot akan nasi anggota tu berduduk tu, molo memang hobar Tuhan debata do tanda-tanda akhir zaman do Tuhan, toi do hudokon. Para di mapartikian do roh hak kuasa porsea, la porsea tuho. Elu jodoh peba mamikiri kopi adigan masayo Tuhan. Ada yang ngapitoro akan masa. Tanah bergerak. Tahun asal pusongon itu tahe, tong tanah bergerak kan di Sulawesi juga yang terjadi. Alai ditadda Tuhani, diboto Tuhani do salut akan masa. Ido bahen anggo sian hadironi hita jolma. Tohodo natadokon sering molo adong halak mamilit kita mangula di sada-sada ulahon ipilit kita maniup sada pekerjaan pitor tadok gak mampu saya tohodo. Alaihiado kita marpikir molo dipilit halak ate nama kuling do Tuhani marhiti ibana mamilit tahu. Lapatan nana yang kudok bukan hal duniawi, manang bukan hal lahiriah yang mempengaruhi kita makaporsea Tuhani, alai mempengaruhi kita lasa porsea itu terebata, ima saluhut akan nabi naini Tuhani maradop pun nguluta. Di tonga-tonga nih nguluta, ido ubahan gabe porsea kita. Bukan hal-hal duniawi, nama sana terjadi di tengah-tengah ni portibe, tetapi apa yang sudah Tuhan lakukan, na diulahu ni debata di tengah-tengah ni nguluta, ido umbay mangojar hita maka porsea ibana. Songon na masa di si Filipus. Doho pada akhirnya tu si Nathanael, doho 12 sisean ni Tuhani. Sehingga ditiki dihaholongi debata hita gabe jolmana arga mahita. Halani ma amang inang di minggu tasa dan ditiki di jo debata di tada Tuhani doho. Do lapatan namolo duduk debata tu utada doho. Saya pakai bahasa yang lain. Molo topik na di tada Tuhani doho saya kata ganti. Saya pakai kalimat ini saya ganti. Bahwa Tuhan itu mengenal engkau seperti itu. Ada maksud ni ungkapan di tada Tuhan itu. Kehidupanmu milik Allah. Kematianmu milik Allah. Segala pergumulanmu adalah milik Allah. Segala yang kau perjuangkan adalah milik Allah. Apa yang kau rencanakan adalah milik Allah. Segala sesuatu yang kau putuskan adalah keputusan Allah. Itu yang mau Tuhan katakan kepada kita. Segala yang kau pikirkan itu adalah pikiran Allah. Molo diulah kona jahat. Buni dia do pan ni jolma, ale yang kudu debata di dok, utada do diulak kodo dosa. Molo na sitong do na taula hondungi di dok kala dak sitong na diulak ale anggo debata madok sitong do na diula ni ibana. Penilaian yang tepat dan yang benar itu akan selalu datang dari Allah bukan dari manusia. Ido ubahen dak rikot sasitong na dijolmai puji-pujian narosian jolma alai ikon pamujion nasian Tuhan ido rotu hita gabe lamar gugu mahita mangulahon songon edo debata itu ihuton ma au. Amin. Martanyang mahita. Kali Tuhan debata mau lihat tema di pasokan nami tuho. Molo nunga makuling ho Tuhan dia tonga-tonga ni parmigo nami marhite hatam na badiai. Tutu wali Tuhan ditada hodo kami.
Dangan dong nanggosada penabuni sian adupanmu. Sian ujung nisi majujung nami sahat tupak nami Tuhan. Bahkan satu helai rambut kami pun yang terjatuh Tuhan mengetahuinya. Lapatan nanggolu nami dot hamatian nami hodon napunasak. Dihatur hodo saluhut pardalanan ni portibion dok pardalanan ni jolma di tonga-tonga ni portibion. Alani i upasa tami masaluh natuho. Jala ala naung ditadahodo hami. Ubain boy hami ali Tuhan. Mangihutoko dohok mangulakon lo meniroham di pardalanan ni ngulu nami. Ku paholang hami madiri nami. Sian aka ulau najat naramun. Lahu manegai parseran nami do tuali Tuhan. Tetapi biarlah kemuliaan Allah dan juga kerajaanmu yang menjadi tujuan utama kami di tonga-tonga ni portibion. Lalu mau biali Tuhan dinarap hami marminggu dohot aka sudi ruas ni huriam. Baik nadong di tonga-tonga ni bagas coroon, nang di tonga-tonga ni bagas nasida. Sadarion, songon panadahumu Tuhami ali Tuhan, songoni maha person nami mangidohon tua dupanmu nabadiai. Di saluhud akan masa di tonga-tonga ni portibion taringot tu pandemi COVID-19 yang masih terus berlangsung ali Tuhan. Bahkan marhiti-hiti barita na kubigi hami lam jurbut do pangalahoni kopiton. Ale pos do rohanami ali Tuhan. Saluhud akan masa di portibion di boto hodo. Molo di palosope masai patugu maha porson nami. Pabenget rohan nami. Lam leho madihami rohana sitong do kesetiaan laho mangoloiho. Asa tungboy hami Tuhan melewati masa krisis ini dengan iman yang hidup kepada Kristus Yesus. Dak saya do piale Tuhan pikiran nami taringo tu kopi sapulusia nunga masa bencana alam di tonga-tonga bangsa dohot negara nami. Nunga masa banjir gempa bumi dohot tanah yang bergerak. Tapi kami mempercayai Tuhan yang menciptakan segala sesuatu. Allah yang maha kuasa. Allah yang menentukan perjalanan hidup dari semua umat yang kau ciptakan. Allah isada mahu pangidon hami ali Tuhan. Molo masa pesalut nai di tonga-tonga ni ganup-ganup luat apala di tikion. Papos marohan nasida. Patugu hapor sentiok nasida gomos. Bican niliokodo pe partikian. Dohot salut akan nama saon. Mambahen torang mapikir nasida. Dohot lam di pajonok madirina tua dopan munabadiai. Kation muma saluhut akan na agawani dohot holong ni roham nabui mangalion gugul nasida maka monakon saluhut aka namasai. Songoni na ngakaruas ni huriam na di bagasan para sahiton. Manang di dia penasida Tuhan na di rumah sakit na sedang dalam masa perawatan di tonga-tonga di bagas nasida. Bahkan yang masih panjang pengobatan yang harus mereka lalui ya Tuhan. Na sobui huguari hami guar nasida ganup marsada-sada. Ala nunga ditadaho nasida li Tuhan. Pasahat hami manasida tu bagasan tanganmu. Asa homa toktong na mangalehon hiras ni roha dauni sudia kapar saiton nasida palowas manasida li Tuhan. Tetap di bagasan sukat sita melewati masa pengobatan ini sehingga mereka suatu saat nanti akan mampu mengatakan dengan imannya bahwa engkaulah yang telah menjadi tabib dan dokter yang telah menolong mereka, yang telah mengangkat mereka dari sakit penyakit yang mereka derita. Hupasatami manasida tuho wali Tuhan. Songoni nang akar ruas ni huriam na di bagasan arsa ni roha sinirang ni hamatian. Keluarga besar yanak kuninang nami nang paranginangin. Naung ditadik kuninang nami. Keluarga besar Silitonga. Keluarga besar Inang Boru Sinambela. Keluarga besar Amang Pangaribuan. Tuhan debata
masa doha mate yang di tonga-tonga ni keluarga nasida. Alai songon trupuk jami tanakan indo Tuhan. Ngulu nami dot hamatian nami kodo napunasa. Molo apala ditikion di palwa soma sahamati yang di tonga-tonga ni keluarga ni akaruas ni huriam na di bagasan habot ni roha. Hapus mahili nasida Tuhan. Paingot kami saluhutna di bagasan haporsan kami madok pacupang do kami sugut di surgo hasonangan na pinaradim dia kana porseya. Alai dia kana tading di tonga-tonga ni keluargai di ulahon nasida mana sitong asa dapotan pasu-pasu nasida doho tata marpakirimon. Tuhan tidak akan pernah meninggalkan mereka dalam situasi duka yang mereka alami. Upasatami nasa pelean tanggung jawab hamulateon dohot akan nasing na pinasahat ni ruas ni hurian. Dalam mudoi Tuhan laho tetap makajogjokon barita nauli di ganup luat tarlumobi di HKBP Rawamangun. Pasu-pasu mapadara maningulu ni akaruas ni huriam anggiat dak kurangan nasi dia ka krisis na masa na niadupan ni bangso dohot negara nami. Tetapi ketika kami memberikan dari apa yang sudah kami terima, berkat yang telah Engkau berikan kepada kerajaan-Mu, biar berlipat ganda Tuhan akan memenuhi lumbung-lumbung padi kami. Sehingga kami dimampukan melewati masa krisis ini tetap tegak berdiri dan tidak akan pernah kelaparan dan tidak akan pernah menjadi ekor. Itulah pengharapan kami dengan apa yang telah Tuhan lakukan dalam hidup kami. Jala porsea doa miali Tuhan bahwa hari esok akan lebih baik dibandingkan dengan hari ini. Tarpuji maho di bagasan Kristus Yesus, martanya kami Tuho. Amin. Mare deh kita hutita papungu pelehan.
Tatangnya ko mapeliata. Ale debata amanami na di banua gijang kodo harorwani saluhu silaleo na dinggan do nasa uli basa na malutus kupasat hami masian nan lomi tu hami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na husit di julum pasu-pasu may jalaramoti asaw para sa ngami pelianon pati bulho na rajom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti to dim asalam hutada hami godang ni silalomi tu hami asalam gir-gir hami madok mulia te tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia magowarmu. Say Roma harajomu. Say saup maluomo ni roham di banua tonga onsong na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame jolo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasorhon madame na tutudim. Amin. Horas madita amang inang selamat hari Minggu Tuhatama notok tong mandongani hita. Mulia tema.